Agahaze, agahaze. Hii! Abarundi barayamaze bati karahara mu ruganda ntibacura. Kuva Uburundi bwikukira, intwaro zagiye zirakurakuranwa, ariko indyane muri politike, ibibazo vy'ubutunzi n'iterambere, intwaro ibereye, ubutungane n'umutekano bisa n'ivyabaye akayobera abahinga. Hazi iki kugira ivyo bibazo bivugutirwa umuti nyakuri? Agahaze, agahaze n'akagishirahamwe FOCODE rizoza riraha abarundi kugira bashikirize ivyo bagona, berekana aho babona agahaze kugira ubundi bwogorore. Agahaze. Nuhemuke, nuhemukire sokuruza, baticumugiwe muri FOCODE, ahari imboneza z'Uburundi, ahari imboneza z'Uburundi. Bakunzi namwe banywanyi muriko murakurikirana ikiganiro Agahaze, mwaramutse abandi mwiriwe bitewe naho umwe wese ariko aradukurikiranira ari. Kaze muri kino kiganiro Agahaze. Leta y'u Burundi ibicishije ku mushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca yaremanze ko hari agahaze ku bijanye n'ikibazo c'umutekano mu Burundi, na cane cane ku rubibe Uburundi buhana n'igihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu duce tw'intara za Cibitoke, Bubanza na Bujumbura. Mu bitero bitatu vyakurikiranye mu kiringo c'umwanya muto, ibitero mbere vyahitanye abanyagihugu n'abajejwe umutekano, muri leta bavuga ko umuharire Tabara ukunda kwemanga mwene ivyo bitero ari umugwi w'iterabwoba. Kiretse kubarutse vuba, imvugo mwene iyo twarayumvise ku yandi mareta yagiye arahangana n'imigwi yitwaje ibigwanisho kuva mu 1996. Kuva mu 2015 hari ikibazo c'indyane za politike kitigeze gitorerwa inyishu, nubwo leta ihari muri kino gihe isa n'ibirenza ko uruho rw'amazi. Abemanga mwene ivyo bitero bavuga ko bakeneye ibiganiro, ariko abahinga mu vya politike na gisirikare baremeza ko bigoye kuvuga ko hoba ibiganiro mu gihe ata nguvu zigaragara ku rubuga rw'intambara hagati y'abahanganye, ivyo bita rapport de force mu rurimi rw'igifaransa. None mbega hazobanza guseseka amaraso y'abarundi bangana gute y'inzirakarengane kugira ngo ico kibazo gitoregwe umuti? Mu kiganiro Agahaze cuno musi abatumire ni batatu. Umutumire wa mbere ni Leonce Ngendakumana, ni umwe mu banyepolitike, akaba mbere yaranarongoye inama nshingamateka mu gihe igihugu cari mu ntambara hakavugwa n'ibiganiro. Leonce Ngendakumana, ndabahaye mwaramutse canke mwiriwe bitewe naho muri kino kiganiro turiko turavugana muherereye. Mbanze kubashimira hama ndabaramutse, nongere ndamutse n'aba tugiye gusangira ikiganiro. Umutumire agira kabiri ni Marie Louise Baricako, akaba arongoye umuhari Inamahoro, umuhari uhurikiyemwo abakenyezi n'abigeme baharanira umutekano mu Burundi. Marie Louise Baricako, namwe ndabahaye mwaramutse namwiriwe, namwe biteye naho muherereye. Ndabaramukije, ndabashimira ko mwadutumiye muri iki kiganiro, ndamukije abo turi kumwe mbere n'abaza kutwumviriza, ndabaramukije. Umutumire agira gatatu ni Pacifique Nininahazwe, arongoye ishirahamwe FOCODE, ni rimwe mu mashirahamwe adakiranira ivyicaro vya politike co kimwe n'umuhari Inamahoro. Pacifique Nininahazwe akaba asanzwe anakurikirana kandi anaganira cane n'abanyagihugu ku bibera mu gihugu biciye ku mbuga ngurukana bumenyi. Pacifique Nininahazwe, namwe ndabahaye mwaramutse canke mwiriwe bitewe naho muherereye. Naje ndabaramukije, ndaramukije abo tuza gusangira ikiganiro, ndaramukije kandi n'abarundi bariko baratwumviriza. Kaze muri kino kiganiro. Murakoze. Kuri mikoro muri kumwe na Gilbert Niyonkuru. Reka ikibazo ca mbere ndagihere kwa Honorable Leonce Ngendakumana. Ibimaze iminsi biba ku rubibe. Uburundi buhana n'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibitero vyabaye bigahitana abanyagihugu, mwebwe mwavyakiriye gute, mubiha insiguritsiye? Nivyo, tugize iminsi twumva ibitero bivugwa, kandi n'umukuru w'igihugu c'u Burundi yarabishikirije Abarundi n'amakungu yuko hariho imigwi igize iminsi itera igihugu. Twavyakiriye gute? Ibyo bovyakira gute? Twavyakiriye nabi cyane, kuko twari tuzi yuko iby'intambara twabisezereye, twabigize umuziro muri gihugu c'u Burundi. Ikibazo cyose cyadutse tukagitorera umuti biciye mu kuganira. Kuganira rero abantu babifata ukutariko, harabifata ngo ni iby'amagaburanyama, sivyo, harabifata ngo abantu nta nguvu bafise, navyo nyine sivyo, kuko inguvu ni iz'abanyagihugu bose, kuko abogira ivyo biganiro n'abanyagihugu bose. Ibiganiro rero biganirwa ku bibazo byinshi, ntibigwanirwa kuri ivyo by'abatera gusa. Ibibazo biri mu gihugu ni byinshi, abantu babaye muri iki gihugu ni benshi cyane, bakeneye kugira icyo bashikirije n'icyo baterereye. Munyemere nkabaciramwe rero Ngendakumana, kumbure imbere ko tugaruka ku nyishu abo bantu bateye, mwarabamenye insiguro leta yatanze, muzisobanura gute cyo kimwe nabo bashobora kuba bariyemereye ko bakoze ivyo bintu bo mu gihe hari hasesetse amaraso, mwavyakiriye gute? Nako kabazo kumbure nashaka kumanza kwishura. Twarabamenye kuko barivuze bo nyene. Bavuze ko ari umugwi witwa Red Tabara, unongera urabaho. Barinze bavyivugira rero bati, bagasohora n'amatangazo bati twe tuzobandanya turwana gushika leta y'u Burundi yumvise ko tuza kuganira, tukicarana tukaganira. Nuko ko bariho, nuko twarabamenye rero. Insiguro iyo umuntu arinze afata ibigwanisha akagwana, aba afise icyo asaba, kandi bama babivuze, bavuga ko basaba leta y'u Burundi kwicarana bakaganira, na cyane cyane barakunda kuvuga ikibazo c'ingene amatora yotegurwa agatunganywa ku neza y'Abarundi bose. Aho rero sinosiga inyuma ibibazo by'umutekano, ibibazo by'iterambere, ibibazo by'ubutungane, ibibazo by'ingene abantu twobana neza mu budasa bwacu, ibyo byose bizotegezwa kuvugwa. Amatora gusa. Ego. Marie Louise Baricako, muri mu muhari uhanira amahoro mu Burundi, umuhari Inamahoro. Muri ivyo bitero bivugwa byaranahitanye mbere abakenyezi, nk'uko amakuru atangwa muri leta abivuga. Mbega mweho akabazo nako nkako nabajije Honorable Leonce, namwe mwavyakiriye gute ubwicanyi mwe nubwo mu buhinsiguri zihe? Mbega bo bavuga yuko hari ico barondera, bakaba hari inkumbi zihaye intambara yahitanye abanyagihugu byo mu buhinsiguri zihe? Icambere birababaje kuko ntibikenewe kandi si uwo muti. Birababaje rero kuko bitwara abatabijejwe, ataco bari gukora n'ubundi ataco bari gufasha. Birababaje kuko imyaka ni myinshi Uburundi buri muri ivyo bintu vy'ukwama turi mu bwicanyi budahera. Ikibazo kinini je ndabibonamwo, si ibintu bije bitari bizwi, si ibintu bishasha, si ibintu tutumva tutabona. Ni ukuvuga yuko jewe nibaza yuko uruhara rukomeye ndarushira ku bajejwe igihugu. Icya mbere, barirengagiza ko hari ibibazo, bagahakana ko hari ibibazo, mugabo ugasanga hajemwo ivyo vy'ubwicanyi. Icya kabiri, bakaburanamba ubushake bwo kugira bati nyabura iki gihugu reka tugikure muri aka kaga. Imyaka ni myinshi n'ukuri Uburundi buri mu kaga. Hoba ubushake byo hoboneka igikorwa. So ibyo gukora bibuze, si uko inyishu ataziriho, n'ibyo bakoreye Arusha byonyine. Wokoresha ibiri harya yoshika aho twifuza gushika. Ni ukuvuga rero yuko n'ukuri uruhara runini ruri ku barongoye igihugu. Kurarongoye igihugu singira nsigure ngo ngire ngo abagira abatera bagira neza, sivyo nsigura, nta kugira neza kuri mwe ari ukwica abantu. Abo banyagihugu bicwa atari bo batwara, atari bo babateye, ataco babagize, ni ukuri bazira ubusa kandi biratubabaza, birababaza, ni abana b'igihugu ataco bazira, ata kintu na kimwe ata nabi rimwe bakoze. Urabyumva neza ko bitobora kubabaza. Mugabo none bagwanirwa nande? Bazogwanirwa gute? Mbega ingwano ni urusasi gusa canke hariho ubundi buryo bwo kurwanya ibintu bene ivyo? Aho rero niho haca hahamagagwa ba bandi bafise ubutegetsi muri uyu mwanya, kuko nibo bonyene bafise inyishu mu minwe. Ego, kumbure ko turagaruka guhamagara kuri abo bajejwe ubutegetsi. Nibutse bariko barakurikirana ikiganiro Agahaze yuko muri kino kiganiro twari twifuje yuko mu batezwa kukizamwo hari abo muri leta, ntivyakunze ko baza, ariko kuba baratwishuye kandi tunabashimiye yuko ni irya mbere kuva mu 2015 umuntu abarondera bakishura, nubwo batashoboye kuza muri kino kiganiro. Ni intambwe yerekana kumbure ko mu biganiro bizokurikira bazoza. Akabazo reka ndakatumbereze kwa Pacifique Ntazwe, nkako nabajije abandi batumire bari muri kino kiganiro. Pacifique Ntazwe, ni igitero kigira gatatu mu kiringo c'umwanya muto, ibitero bibiri vyabereye mu Gatumba, iki naco kivugwa i Buringa, vyose vyahitanye abanyagihugu. Mwebwe muri Fokode, insiguro muha n'ukuntu mwakiriye ibitero mwene ivyo, amaraso ariko araseseka n'imvugo ziheze zigakurikirwa haba ku mpande zose, zaba biyitirira canke muri leta, ico muvugako? Ica mbere numva nohoza imiryango yanjye, imiryango muri ivyo bitero. Urabona umuntu ku mugoroba watashe uri mu rugo, ubuho havuzwe abari bagandaye, mukaza mubona abantu baje bakabacucagiramwo amasase, ntaco mwapfuye, ntaco wabagize, ni ibintu bibabaje cyane. Rero ndifatanije n'iyo miryango yabuze mu mubabaro barimwo. Hanyuma nk'uko bagenzanje babivuze, natwe muri Fokode ni ibintu vyatubabaje cyane, kuko umuntu aharanira agateka kazina muntu, agateka kaza imbere y'ubundi bwose n'ubuzima. Ufuse ubuzima uba ufuse ubundi burenganzira bwose, nta kindi gishoboka umuntu wamwatse ubuzima. Rero biratubabaza kubona abantu b'inzirakarengane bagwa muri ivyo bintu. Mbere singarukira jewe kuri abo gusa, buriya kenshi turavuga bano basivile babahaguye, ariko abo basirikare bahagwa, abo bari muri Red Tabara, bose n'abana b'u Burundi tutari dukwiye kubabura. Abo bose ku bwanje, je abo bose numvise bapfuye bambabaza bose ku buryo hakwiye gukorwa ibintu bituma bino bintu bihagarara. Jewe sintangara cyane mbonye abafata umuheto, sindabishigikiye ibyo gufata umuheto, si ubwoko bw'ibintu jewe nojamwo. Uharanira agateka kazira muntu bene ivyo bintu ntashobora kubijamwo. Ariko kandi ibintangaza, turi mu karere, turi mu gihugu, akarenganyo kamye kabyara bene ivyo bintu. Uravye abatwara bino ibihugu byo mu karere kacu bonyene, nk'umuryango wa Afrika yonyene, abakuru b'ibihugu badutwara, usanga mu bihugu dufise ibihugu bitatu vyonyene nibyo bidatwagwa n'abantu bafashe umuheto. Ufashe Ubuganda, ugafata Sudani y'ubumanuko, ugafata Burundi, ugafata u Rwanda, aho hantu hose hatwagwa n'abantu umunsi umwe bigeze kuja gufata ibigwanisho bakarasa, bavuga bati akarenganyo turimwo ntidushobora kukihanganira, ko amareta yanse kutwumviriza, reka twigwane ko gushika ibintu bihinduke. Mu gihugu cyacu ntawo harura intambara tumaze kuvamwo. Ugitangura wagize uti kuva mu 1996, mbere ni imbere yaho nibaza ko intambara ya mbere turonka mu Burundi abantu batera mu 72, inyuma Paripehutu ikavuka mu 79, hakazoza rero iyindi mihari yindi yagiye iravuka itari mike. Urabona ko Abarundi imyaka myinshi bababaye, habaye habafata ibigwanisho. Ndibuka igihe twiyamiriza ikiringo cya gatatu cya Petero Nkurunziza, jewe nyene yarigeze kugira nti mwebwe mwanka kumviriza twebwe turi duca mu nzira y'amahoro, mwanka kumviriza twebwe turiko tuvugisha umunwa gusa dusemera tuti ibi bintu ni mu bihagarike. Burya nimwazinya twebwe tuvuga gutya, ejo hazoza abavuga inkoho. Nico gituma bitantangaza ndiko ndabona uyu munsi ari Rede Tabara, ejo hashobora kuba n'abandi tutazi, ariko hatabonetse amahoro, hatabonetse ukuvugana hagati y'Abarundi nk'uko n'abandi bamaze kubivuga, izi ntambara ntawo kwiyumvira ko zizohagarara, tuzoguma tubona ibintu bene ivyo. Wakishije muti mbega amajambo yavuzwe yo nayakiriye gute? Amajambo yavuzwe Leonce Ngendakumana nawe yamaze kukivuga ko nawe wakivuze, nuko na kera abategetsi bishora gutyo. Imyaka myinshi twabaye mu ntambara, abatwara uyu munsi bo numva bataranakoresha n'izina bo biswe. Mwe muribuka yuko bobo babita les groupes tribalo terroristes génocidaires, aba ngo TTG. Bo bariko bakoresha terroriste gusa, abandi bagira bati mwebwe muri mihari y'ihonyabwoko, y'iterabwoba, yigisha amacakubiri, niko abasendedefted bari bitwa. Sinumva ingene abaciye mu bihe bene ivyo ikintu ca mbere uyu munsi bihutira ari ugusubiramwo ya majambo nyene, kandi muri kahise barabonye ko ivyo atari byo biheza ngo biheze intambara, ahubwo kuvugana aribyo biyirangiza. Pacifique Ninahazo, kiretse yuko hariho abemanze ko aribo bakoze ico gitero, mwebwe mukunze kuronka amakuru ava mu gisirikare, akunze kuva mu banyagihugu canke abandi kumbure babibira akabanga kukuri ku vyabaye. Hari amakuru mufise atandukanye nayo tubona ku mbuga ngurukana bumenyi canke mu matangazo y'umugwi Tabara canke amatangazo ya leta, mwaba mwararonse kukuri ku bijanye n'abakoze buno bwicanyi bw'iburinga? Ikintu ca mbere, mu gihe habonetse umuhari uvyemanga unyine ukavuga uti ni jewe nateye, muri ico gihe uwo muhari wowo ntibiwuva biwuja ko bizokwama vyanditswe ko aribo bakoze ico gitero. Ariko kandi uwo muhari ukaba hariho ivyo wemera n'ivyo utemeye. Umuhari rero tabaze ko wateye utera ibirindiro bibiri by'abasirikare, baravuze ngo ikiri kwa Domboro, baravuga ku Mpanda, ku kiraro ca Mpanda, bongera baravuga ko bateye ku ngoro ya CNDD-FDD, bavuga ko iyo ngoro yari ikingiwe n'imbonerakure, ko nazo nyene bagwanye, bakavuga ibitigiri by'abasirikare bishe. Ariko hari abanyagihugu nabo bapfuye. Abo banyagihugu bapfuye ninde yabishe? Muri leta bo bagira bati niyo Rede Tabara nyene yabishe. Rede Tabara ikavuga iti si twe twishe abo bantu, kandi ivyo vyari vyabaye n'igihe c'ivugizo, ikavuga iti ni habeho amatohoza yigenga hamenyekane neza uwishe abo bantu. Aho ni ku ruhande rw'ivyavuzwe. Ku ruhande rwo ikindi kintu kimaze kuvugwa gishasha ni vyavuzwe n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca. Mu nama yagirishije haravuzweyo amajambo tutari tumenyereye, kuko we yagize ati abateye ni abana bacu, ni bene wacu, ni bavyara bacu, ati kandi mu gihe abo biwacu bene wacu bashimye gufata iyo nzira yo kwifatanya nabo bafise ibigwanisho, bagashaka bakibagira iyo twavuye, ngo nabo nyene kijambo nyene mpavasanga ntakoresheje yakoresheje nyene, ko yavuze ko nabo nyene ari kubavugutira umuti, cyane ko nabo nyene ari kubakuramwo. Yabikoresheje ijambo ryiwe sindarironse ryo nyene, ariko ryaja ko nabo nyene baheza ari kubahindukirira. Muri ico gihe bisigura ko umushikiranganje wa mbere wafise amakuru amubwira ko abateye kumbura atari Rede Tabara gusa. Hari n'ikibazo benshi baguma bagira, Rede Tabara uravye yiri, Rede Tabara ibirindiro vyayo aho bivugwa biri muri Haut Plateau hariya muri Sud Kivu, ukaca uraba urwo rugendo ingene rungana kuva muri Haut Plateau ugashika ku Rusizi, Rusizi ukayijabuka, ukajabuka ishyamba rya Rukoko, hanyuma ukaza gutera iburinga saa tatu y'ijoro. Yabisigura ko wahashyitse kare, Waje kare cyane. Ivyo bibanza hariho henshi uba waciye ku murango, abantu bafise ibigwanisho bikomeye nk'ibyo twumvise vyakoreshejwe. Biragoye rwose kwemera ko ivyo bintu vyabaye gutyo, abo bantu bakongera bagasubira inyuma bakagenda ata n'umwe afashwe, ata n'umwe ababonye. Aho hariho ikibazo gikomeye, ariho benshi bagira bati ubwo Red Tabara ko yamaze kuvyiyemerera ntiyoba ifise abandi bantu bakoranye bari ngaho. Umushikiranganji wa mbere aragahaze mu bijyanye n'umutekano. Abanyagihugu bavuga bati iperereza ntiryakoze akazi kayo. Kajya karere karimwo abasirikare batari bake, burya hari imbonerakure, hari abasirikare baguma bakora amarondo hajya ahantu. Ibintu nk'ibyo byashobotse gute abo bantu bose bari aho? Iperereza ry'u Burundi n'irya Kongo bakorana, ibintu nk'ibyo byashobotse gute? Rero amakuru jewe mfise y'ibanga nuko mu butegetsi bo bikeka ko hariho ugucanamo gukomeye mu butegetsi bwo nyene kuva bafashe Arenga Iyome Bunyoni. Barikeka ko hariho bamwe mu nzego z'umutekano bafatanya n'abatera kugira ngo berekane ko ibintu bitameze neza, ubutwara byamuniye. Ayo makuru ndayafise gose, avuga ko kuva kuri Ndayishimiye nabo bari kumwe hariho ubwo rwikekwe ko mu nzego zabo hariho abo babashigikiye Bunyoni boba bakorana n'iyo migwi, bakareka igatera, kumbure bakanayifasha, kumbure n'ibigwanisho bakaba babisanze mu Burundi abaje gutera canke bakaba bari bahamaze iminsi. Hanyuma abo batera bakaba ari Abarundi, ari abanyamahanga, bakaba bacumbitse he ku buryo bogenda atawo bakubise n'urugohe? Biramutse biba uko bavyibaza, vyoca bisigura ko mu bateye hashobora kuba harimwo nabo mu nzego z'umutekano nyene. Noneho iyo imvugo ya Gervais Ndirakobuca isa n'ibitomora naho ataduduriye ko kuvuga ngo abateye turazi ko ari bene wacu, turazi ko ari abana bacu, kandi abo akabatandukanya n'imihari y'abagwanyi. Muri ico gihe iyo mvugo yiwe isigura ko abateye bari mu nzego z'igihugu. Je niko nabitahuye numvirije uko yabivuze. Ego, rero ngenda kumana mwumvirije insiguro Pacifique Nazwe atanze ku binugwanugwa ku bijanye n'ivyo bitero biheza bigahitana abanyagihugu. Mwumva igihugu gikingiwe nimba hari ukuri yuko hoba hariho abagomba kunaniza umukuru w'igihugu mu kudurumbanya umutekano, abandi bakavyitirira. Mwumva turiko tujahe? Iyo igihugu gifise ibibazo, impunzi, ikagira abafunzwe bafungiwe ivyumviro vyabo, kikagira ibibazo byo kutabana neza bw'ababa muri ico gihugu, kikagira ibibazo by'ubukene n'ubushomeri n'ibindi bibazo ntiwe ndadondagura. Yego, nta gitangaje kirimo ko icyo gihugu gishobora kugira ingorane z'umutekano. Aha tuvuze ingorane z'umutekano gusa, mugo hariho n'izindi ngorane zihaba. Yego, rero kubona abo bantu barateye, nako nani bagiye kuvuga n'imigambi idakora. Iyo kirimwo imigambi idakora ihari, igihugu kirimwo amashirahamwe yigenga adakora ahari, ikibazo kirimwo amenyesha makuru bamwe bakora binyegeje, abandi nivyo batohoje ntibashobore no kubishikiriza. Ibyo byose rero ujya urabiteranya, ugashirako no gutwarwa nabi. Ibyo bintu byose bituma abatera bashobora kuronka n'abashigikira mu gihugu. Nibyo Pacifique twasigura. Birashoboka. Birashoboka kuko imyidogo iri muri iki gihugu, umubabaro uri muri iki gihugu irenze urugero. Byoshoboka rero yuko abantu bashobora kuza gutera abari kubagwanya ntibabagwanye nkuko batezwa kubagwanya. Birashoboka. Pacifique yabivuze neza ati mbe none byo kumvikana gute yuko abantu boza bagatera gatatu ku gace gatoya k'igihugu. Frontiere ni ntoya burya. Uravyo frontiere yose, uravyo umupaka wose w'u Burundi ukaraba aho hantu baterera, niho bama baterera ni hamwe n'ahantu hatonya. Kandi sindi umusirikare mugabo nibaza ko hokoroha gucungwa, kuko hari abasirikare bari mu Burundi, abasirikare n'abapolisi bari mu Burundi, hari abasirikare n'abapolisi bari hanze no kuvuga he? Muri Kongo bariyo, none nerega n'uburundi bubinyegeza ko bariyo. Bariyo bagiye gufasha abanyekongo kurondera kugarura umutekano. Nibyo kumvikana ko babayo kugira bafashe abanyekongo kugarura umutekano hano hakurya twe tutarawuronka neza. Nibyo kumvikana. Bisigura rero yuko abo bantu bose bababaye batabonye inzira, batabonye umuco w'ingene uwo mubabaro uzohera, barashobora kwifatanya na mwene abo bantu bakabanyegeza, ntibabavuge bababonye. Kandi ibi mvuga byarabaye igihe hari imigwano y'abari ku butegetsi igihe c'umugambo y'Iprona na Frodebu, hakaba n'imigwi igwana, hari abashigikiye imigwi igwana na Frodebu yarimwo. N'ubu rero ushobora gusanga birimwo, mugabo jewe nta gihamya novuga ngo ndabifitiye, kuko jewe bijya sindavyita n'ingwano. Muvyita ngo iki? Jewe sindemera ko ari ingwano, kuko ingwano irondera ubutegetsi, ingwano ijya ku nzira ya politike irategurwa neza, ikaba ingwano nyene biboneka neza ko iri kwirondera iharanira ivya politike. Ingwano mwene iyo muvuga murayifuza. Guharanira ivya politike si guharanira, si ibintu byo kuvuga ngo jewe nshaka kuronka iki canke kuronka kiriya. Ni ineza y'igihugu n'abanyagihugu, ubona ko iyo neza abanyagihugu y'igihugu n'abanyagihugu yahungabanye, nibyo nita kugwanira ikibazo ca politike. Rero novuga nti ibyo ari byo byose yabivuze neza umupfasoni Baricako. Birababaje uravye inkurikizi y'ibyo bita ingwano, abantu bagapfa, abantu bakangara, itunga ry'igihugu rigasanzara, ibintu byose bijanye n'ubuzima bw'abanyagihugu bikononekara, abantu bakama mu ruhagarara, bakarara ntibuca. Na bya bibazo namye mvuga by'ubukene, by'inzara, by'ubushomeri, amashuri adakora, ibitaro bidakora, imiti itaboneka, inkurikizi ni nyinshi cyane. Urabona ubu rero byaciye bikwega n'imigenderanire mibi hagati y'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Burya rero n'imigenderanire hagati y'ibyo bihugu bitatu ntimeze neza. Burya tutaravye neza, izo mvururu zirashobora kuzokwega ingwano ata muntu azokwitura muri aka karere. Ego kumbure nico gituma ata muntu yifata minenegwe ngo n'abantu bateye, nico gituma atawifata minenegwe ngo n'abantu bateye mu Gatumba gusa. Iki kibazo cyo mu Gatumba abantu batera bazananye muri Kongo bagaca bavuga ati n'u Rwanda, ntugire ngo kiroroshe. Ntubanze kuvuga uti bo bazanye ati abakongomani nta ruhara baba bafise, ko nabo birashoboka. Ego kumbure turaza kugaruka kuri icyo kibazo. Ego turagaruka ku kibazo cy'umutekano mu karere. Leonce Ngendakumana, hari akabazo imbere yuko mpa ijambo Marie Louise Baricako. Pacifique Ntazo yavuze ati mwebwe amareta yahahoze imbere yuko umuhari CNDD-FDD ushikira ubutegetsi biciye mu matora n'ibiganiro vya Arusha, atabagwana ico gihe, imihari yagwana ico gihe mwayita amazina menshi ari nayo yitwa aheza akitirirwa iyo mihari uno musi yemanga ibitero. Mbega ku bwanyu kahise ntacyo katubwiye, ntacyo kabwiye abategetsi kuvuga uko nyene korosha imvugo ukakivuga ngo bajya babikoze nabiterabwoba, ubutanze umuti uri leta? Kubera iki imvugo yo muri kahise iguma igaruka kandi bazi ukuri? Jewe ibyo ndabyita kutabona kure. Kutabona kure sinovuga ngo no kugira inguvu nke, ariko uravye ico gihe CNDD-FDD n'iyindi mihari yari kwiragwana, ko yari mihari indwi yari kwiragwana. Pacifique yabivuze neza, bitwa ba tribalo terroriste génocidaire. Burya yari Frodebu, yari CNDD, FDD, Yari na Palipehutu FNL, niyo bita batribalo terroriste génocidaire. Jewe narigeze kuvuga rero nti nta yindi nyishu ishoboka, naho muvuga ngo n'abatribalo terroriste génocidaire, nta yindi nyishu ishoboka atari kwicarana hakaba ibiganiro kugira ibibazo bihari bitora umuti, hama tube mu gihugu gitekanye, dutanguze umugambi, urugamba rwo kwiteza imbere. Bamajije imyaka 2 yose ntashobora kuja hanze. Umwaka w'2000, umwaka 1996 igice cawo, 1997 n'igice ca 1998, imyaka 2 ntashobora kuja hanze kubera navuze ivy'ibiganiro. Ico gihe carazira. Rero birantangaza kubona ababizi ko vyari bimeze uko uno munsi atasomo bakuyemo, atacigwa vyabahaye. Mugabo ngira cigwa barakironse, na Pacifique yabivuze, kuko bo ntibashize ko ntibaje ko tribalo na génocidaire, bavuze terroriste gusa. Mugabo ikindi gitangaje nuko kubwanyu boroheje muri abo baterroriste hari n'abari mu gihugu, nk'urongoye umugambwe senero ari muri abo bantu bitwa abaterroriste. Ejo bundi umushikiranganji amaze kumwandikira kabiri, ajejwe ivyo vy'imigambwe nyene, mu muvyo ajejwe harimwo ivy'imigambwe, yamwandiye ati nyakubahwa urongoye umugambwe senero ukongera ukanawuserukira imbere y'amategeko. None wowe tugaruka ukamwita umutribalo terroriste gute? Bambe umuterroriste gute? Umuterroriste muntu aja muri ivyo vy'iterabwoba ntumureka kuguma atembera uko, cyangwa umubwire ngo ajejwe, uramufata hanyuma ukamucira urubanza. Nico cerekana rero yuko iyo mvugo ni imvugo ya politiki. Ni imvugo ya politiki. Ariko ni imvugo idashobora gutuma umuti w'ibibazo bihari uboneka. Kuko imvugo nayo bugira ashobora kwega intambara. Imvugo mbi iratwega intambara. Ego. Rero imvugo mwene izo bazikoresha kuzireka, bakara abantu ze yabivuze neza, kandi umupfasoni Baricako Marie Louise yavuze ati kutemera ko hari ibibazo, burya kutemera ko hari ibibazo ikibazo naco. Ego, reka kumbe dusangire ijambo n'abandi dutere imbere. Rero Musengenda Kumana, Marie Louise Baricako, ngira mwakurikiranye Pacifique nahazwe mweje no gukurikirana rero wonse kubijanye n'imvugo yo muri leta biciye ku mushikiranganje wa mbere Gervase Ndirakobuca, aho yagirishije inama abajejwe umutekano, abanyagihugu n'abajejwe intwaro, akavuga amajambo Pacifique yamaze kuvuga ntagomba gusubiramwo. Insiguro n'imvugo y'umushikiranganje wa mbere muyibona gute? Hanyuma nimba koko hari ivyo Pacifique yavuze amakuru y'ibanga aho bariho abandi bantu bakorana n'imigwi yo hanze, kubera ko hari agahaze mu mutekano, murabona yuko bizoteba bigashika he? Nta bwoba nta makenga mufise y'ayo makuru twumvise muri kino kiganiro? Uretse no muri iki kiganiro, amakenga turayafise. Uri kuraraba neza ibintu ingene biriko biragenda mu Burundi, biraboneka, birazwi, biranavugwa ko no mu mugambwe uri ku butegetsi bose badahurije ku buryo ibintu biriko biratunganywa uno munsi mu gihugu. Mwotanga uturorero? Nk'ubu ibi biheruka vyo kurungika abasirikare muri Kongo n'imbonerakure muri Kongo, si bose bari babihuriyeko uko twavyumvise, si bose bari babihuriyeko, kandi birateye icuka kibi. Ibintu bene ivyo n'izi ngingo zose zo kugara imipaka, zo kuvavandura n'u Rwanda, si bose bari babihuriyeko uko twe tuvyumva. Sindabizi, sindi muri urya mugambwe kandi sindi mu biro vyabo, mugabo ndumva amakuru amwamwe. Ayo makuru mufise Marie Louise Baricako avuga ko n'abahe batavyemera, abo bavyemera cyangwa babishaka ko bigenda uko bari ku ruhande rwahe, kugira ngo bariko baratwumviriza bashobore kuronka umuco ivyo muriko muravuga. Oya, vyongora cane kuvuga ngo nabahe canke ni bande, mugabo ingingo turaza bazifata, Hanyuma hakaba hariho abandi nabo batavyemera. Ntavyo nomenya. Ubwa mbere bakiriko baravuga ngo abafrondere ntitwari tuzi abaribo gushika basinya makete tubabona. Rero vyongora gusigura ngo ni banaka na banaka, mugabo ndamaze kuvyumva ko bose batabihuriyeko, ko bose batabishima. Hanyuma ikindi kintu naco kiriho kandi c'ukuri, kandi niye naco nyene kivugwa, nuko hariho abantu bababara kubona CNDD-FDD vyayinaniye gutwara igihugu ngo bagire ico bunguye Uburundi na gitoyi. Navyo nyene ndamaze kuvyumva. Aba none bande? Bariho mu mugambwe. Erega nabo nyene bariho nk'abantu bafise ubwenge kandi babona kandi bafise umutima. Si ukuvuga yuko CNDD-FDD irimwo abantu bukonona gusa. Kuko ngira ngo abafise ubushobozi cyangwa abafise ububasha uno munsi aribo bariko baragira ibintu bituma igihugu kitaja nkawe bashaka ko kija, mugabo nayo ahandi bariho. Rero ivyo vyose bica bituma umenya yuko bishoboka ko haba ibintu batari biteze. Nk'ivyo umushikiranganje wa mbere ariko aravuga ati turabizi ko bikora abana bacu, turazi ko bikora bene wacu, turazi ko bikora abacu. Burya arazi ico avuga. Burya arazi ico avuga. Ntavuga ba Red Tabara, ntavuga ba Senera, avuga bo mu nzu. Arabizi ico avuga. Ni ukuvuga yuko ukuntu ibintu biriko biragenda mu Burundi uno munsi, hari umubabaro mwinshi mu Barundi, hari inzara, hari ubukene, hari ako gateka kazina muntu kadasonerwa na gatoyi, hari ibintu byinshi. Kandi n'abajya abantu bo mu mugambwe birabakorako. Birabakora ko isukari ibuze, naho bogira ngo baraha abo bajya bari imbonera, abakuru b'imbonera kure, abakuru biki, hariho aba CNDD-FDD batashikirwa. Iyo ibiciro byaduze mu gihugu ntibaronka nabo nyene, amase abuze mu gihugu ntibaronka nabo nyene. Bijya byose vyitwa ko bigoye abanyagihugu nabo nyene barimwo bigoye. Aho rero hariho umunsi umuntu bimunanira. Hari umunsi umuntu bimunanira akarara n'inzara uyu munsi, akarara n'inzara ejo, akarara n'inzara hirya y'ejo, umwana akarira ati papa ndashonje, papa ndashonje, akabura ico amuha. Hariho umunsi bidashoboka. Aho rero ngira nti ntivyontangaza nsanze bishoboka yuko muri ivyo vyose biriko biraba hoba n'abarimwo muri iyo systeme nyene bagira bati nukuri nibihinduke turarushe nkuko abandi banyagihugu benshi barushe. Birashoboka. Ivyo yavuze rero. Ego murashaka kubandanya. Ujya mushikiranganje wa mbere ivyo yavuze ati biraboneka ko umutekano utifashe neza, ibintu by'umutekano bidashizwe bidategekanijwe nkuko bikwiye. Ivyo bintu biratangaje. Ica mbere ni ivy'ukuri, mugabo ica kabiri naco dufise abarongozi bazi ico bajejwe. Bo nyene bariko baravuga ko hari ibihugu bishobora kubatera. None mugihe ashobora gutera, mbese ukaraba neza ko hose washizeho ibikwiye kugira ngo umutekano w'igihugu cawe ukingirwe. Nimba vy'ukuri babivuga bazi ico bariko baravuga. Rero niho numva ndavyumva, mugabo ubundi mwanya naho sintahure inyifato babigiramwo. Nitahure. Marie Louise Baricako, ntimwumva yuko kumbure ko muri iyo mvugo harimo ibushane mu gihe umushikiranganje ndira ko buca avuga yuko abatera canke abakorana n'iyo migwi babazi ari abantu bo mu nzu, ari abana, ari abavyara canke ari inshuti. Mu nyuma mu matangazo leta yo nyene isohora ikongera ikavuga yuko izi abatera ko bafise umutwe w'utegura ivyo bitero uri mu Rwanda, bakazanamwo ikindi gihugu. Biri bicangana ari byinshi, kandi nivyo biratangaje, biranababaje ko biba gutyo. Mugabo mwe twamye tuvuga ibintu byo muri kahise, hariho ukuntu abategetsi kenshi badashaka kubona amabanga bajejwe ngo bayakire bayikorere, bakama misi yose bagomba kurondera uwundi yovyikorera. Ntaba ari jewe ndabijejwe, ntaba ari ikosa riri kuri jewe, ribe riri ku wundi gihe cose. Ivyo rero igihe cose tuzogomba kugenda muri iyo nzira, ibibazo biracariho mu Burundi, kuko Burundi ntibuzoba buhagarariwe mu gihe cose, kuko naho wobona ari uwundi muntu wo hanze. ariko arabikononera, womenya ingene umufata, mugabo ntibica bituma wowe umenga ntaco ujejwe na kimwe. Ego. Rero ni ikibazo gikomeye cyane. Ego, Pacifique Ninahazwe, ngira murumva yuko bose abo musangiye ikiyago muri kino kiganiro bavuga ko ari ibibazo bikomeye, ariko imbere yuko mugaruka kumbure ku vyo bavuze, akabazo nkako nari mpejeje kubaza Marie Louise Baricako mbere na Honorable Leonce yakishuye, kubera iki buri gihe habaye igitero hazamwo izina y'igihugu c'u Rwanda? Novuga ko ku ruhande rumwe biratangaje, ariko Marie Louise yamaze kuvyishura ko neza. Ejo mw'ijoro hariho umwe mu bategetsi nafashe umwanya turaganira, ndanabimubaza. Buriya iyo muvuze ko umutwe wa Red-Tabara uri mu Rwanda, uwo mutwe muvuga, uwo muntu muvuga ari mu Rwanda arongoye Red-Tabara ninde? Bo bambwiye General Niyombare. Ndamubwira nti Red-Tabara yavutse Niyombare ari chef d'état-major arongoye igisoda c'u Burundi. Yavutse mu kwa gatanu muri 2011 yitwa Fronabu Tabara. Hanyuma Red Tabara yakoze igitero ca mbere mu kwezi kw'icumi na kabiri muri 2014 hariya mu Cibitoke. Ico gihe General Niyombare yatwara iperereza ry'u Burundi. None buriya yatwara iperereza akongera agatunganya ibitero bitera Uburundi, yatwara igisirikare akaca ashiraho n'imigwi iza gutera Uburundi akayishira muri Kongo. Ngo yanga amakuru dufise ngo nuko ngo yoba aherutse ngo kubironka vuba, ngo agakura abahora bayitwara. Ivyo bintu vyabaye ryari, vyabereye he? Abahora bayitwara nabo baciye banuma bararekerana barayibatwara. Ukumva ko bariko baradendekanya. Ndanamubaza nti hari mu minsi iheze mwari mwasohoye umutahe, Procureur General de la République yarasohoye umutahe awushira kuri Alexis Nduhije, ariwe bagirije ngo niwe atwara Red-Tabara. None ubu naho bihindutse gute ngo muvuge Niyombare, kandi ico gihe mwari mwavuze muza murabihindukiza gute ko nuwo mwari mwavuze ubwa mbere ataba no mu Rwanda? Rero ukumva arumva ko agize ingorane, arabura ingene anyishura, mugabo urumva ko ari ibintu badendekanya, wumva ataho bifatiye ivyo bariko baravuga. Kuko Red-Tabara bagiye igihe bavuze ko bagiye kuyigwanya, haraciye imyaka ubugiye ku 3, barungitse batayo 2 uyu munsi ziri muri Sud Kivu hariya nyene muri Haut Plateau. Hariya abasoda barenga 1000 bo Burundi bariyo bavuga ko acunze Red-Tabara, ariyo bagiye kubaniriza mu birindiro vyayo. Ndibuka ko Reverien Ndikuriyo haraciye umwaka urenga gato avuze ko Red-Tabara bayifuse itakibaho n'agatwengo kenshi, ngo ntayo muzopfa musubiye. Biza muri Pacifique Ninahazwe, kumbura aho muri ngira ijwi ryari rigiye, sinzi yuko mwari mugeze aho muriko muratubwira yuko umuhari Red-Tabara hari umutegetsi urongoye umugambi CNDD-FDD yavuga yuko ico gihe bawufuse. Sinzi yuko mwobandanirizaho, ijwi ryanyu ryari ryagiye nimba muriko muranyumva. Ego, haraciye nk'umwaka n'inusu Reverien Ndikuri yarongoye CNDD-FDD avuze ko Red-Tabara bayihejeje kubera ko barungitse abasoda muri Kongo, ati jya ntayo muzosubira kumva n'agatwengo kenshi, ati twarayimaze. None iyo Red-Tabara bagenda kugwaniriza muri Kongo kandi ku birometero vyinshi vy'u Burundi, kure y'u Burundi, kure gose y'u Rwanda, ni gute bayigwaniriza muri Kongo haba ibitero bakagiriza u Rwanda? N'imiburiburi abo kwagirijwe ba mbere bobaye abakongomani, ico gihugu cakira umuhari, ico gihugu abantu baterava muri ico gihugu bagatembera bahagicamwo neza bakaza gutera. Ivyo byose imbere yo kuvuga u Rwanda wovuga Kongo ibabitse baza bavamwo, nivyo vyokumvikana. Ivyo aho batera si kube bw'u Rwanda. Ivyo bintu ibigira umutwe n'amaguru, je niko novuga. Mugabo hamwe kubera iyindi ntambara iri muri Nord Kivu, mu gihe Uburundi bwarungitse abasirikare bagenda kwifatanya n'abasoda ba Kongo, bituma bitangaje bya bintu, kuko mu kanya mvuze nti umuhari uba muri Kongo, none nabo bagiye gufatana n'abasoda ba Kongo, bagafatana n'aba FDLR. Aba FDLR bazwi ko bashaka gutera u Rwanda, bashaka gufata ubutegetsi mu Rwanda. Umukuru w'igihugu akagenda i Kinshasa akavuga ko bashaka guhindura ubutegetsi buri mu Rwanda. Uca wumva imvugo isa n'icitwazo, kugira ngo basigure ivyo bariko barakorera muri Nord Kivu. Kuko ubundi bitari bisiguritse. Ni ugusigurira Abarundi bati nimba muriko murabura abagabo, nimba muriko murabura abavyeyi, mubura abana banyu b'abasirikare, ni mu bitahure nuko ico gihugu naco gishigikiye imihari iriko iradutera. Numva ko ari imvugo bakoresha kugira ngo basigure ivyo barimwo muri Nord Kivu, ubundi Abarundi badashobora gutahura impamvu turiko turaburira abasirikare hariya hantu mu ngwano Abarundi batumva ko berekeye. Numva ko ivy'u Rwanda babizana gutyo. Ikindi gitangaje noshimika ko nuko nkuko Marie Louise yabivuze ati abategetsi bo muri CNDD-FDD ntibabibona co kimwe, nuko niyo mvugo yo kuvuga u Rwanda niko yaraje mu itangazo, ariko mu majambo ivugwa cyane n'umukuru w'igihugu. President Ndayishimiye niwe avuze ashimika ku Rwanda, ariko umushikiranganje wa mbere yavuga u Rwanda ntidusubire kugumva. Umushikiranganje wa mbere akaza avuga ati n'abana bacu bariko baradutera. Urumva ko hariho ikibazo aho hantu. Ni gute umukuru w'igihugu ashimika ko aterwa n'u Rwanda, ubundi akavuga ati duterwa n'abana bacu? Aho hantu hari ikibazo. Hakaza n'ikindi ati mbegaho ni kuki bavuga ngo barabazi? Kuko ndira ko buke yavuze ati twese turabazi n'abana bacu, ni kubera iki babazi ntibabafate? Ni gute baba baza bariko baratera ariko bakavuga ngo babaye abana b'u? Pacifique ntanzwe kumbure ijwi ryanyu ryongeye kugenda. Mwari muvuze muti umushikiranganje wa mbere w'u Burundi Gervais Ndirakobuca yavuze ko abana abateye ari abana b'igihugu bazwi. Sinzi ko mukomeza muduga kwijamba aho mwari mugeze. Ariko ndagira ntibyumvikane ngene umushikiranganje wa mbere avuga ati twese turabazi ni abana bacu, hanyuma ntibafatwe. Akavuga ati abo bana bacu bashatse kwifatanya n'imihari nabo nyene no kuzobafatira ingingo, mugabo ni kweri ko ubu babazi ko bateye bakabareka bobo. Tuza abasenere birirwa barafatwa mu Burundi bagirizwa ivyo batakoze bakavuga ngo buba bakwana n'imihari. Tuza abandi benshi bafatwa bakekwa, ni gute bazi ababikoze b'abana babo bobo ntibabakoreka? Ico ni ikindi kibazo numva ko kitoroshe. Leonce Ngendakumana, ndabona umwanya uri kuriterera, reka tuze mu gice cya kabiri cya kino kiganiro duhave tuza no gusoza tuje ku nyishu. Mbega mwumvirije ivyavuzwe vyose n'ikiringo igihugu kimazemwo ibibazo, mubona leta izorindira ryari kugira ngo ihindure ya mazina twumvise ibatiza aba bagize ibitero canke abo batavuga rumwe gushikaho bazoganira? Muravye izindi ntambara zaciye mu Burundi, umuti wabivugotiwe n'umwanya vyafashe hararengeranye. Si umwanya usigaye, hararengeranye, kuko kuva iyarusha intambara ntizari bwahere neza. Twaciye tubandanya ibiganiro kugira ngo intambara zihagarare. Burya rero kubera ibyo twari twasezeranye byotuma intambara zidasubira kuvugwa muri iki gihugu, byotuma ukwinubana bidasubira muri iki gihugu, byotuma ikibazo c'umutekano kiba ikibazo kiraba Abarundi bose, byotuma iki gihugu carasambuwe n'intambara gisanurwa, abangajwe batotejwe bakakigarukamwo mu mahoro n'umutekano, bafise agateka, tukagiteza imbere. Kubera ibyo byose rero bitaronse umwanya ngo biganirwe ingene vyoshirwa mu ngiro, hera ku mugwi ujejwe gutohoza ukuri kuri kahise no kurwanisha Abarundi. Uwo mugwi uko wagiyeho siko Abarundi twabumvikanye. Nico gituma ibyo uri kurakora ntawe ubizi, ntawe uzi ibyo uri kurakora, ibyo urimo ntawe ubizi. Ngomvye kuvuga Severe. Ne witwa Severe, ariko si Severe twavugiye Arusha. Ni izina, iryo ni izina. Hari ibibazo by'ingene igihugu cotwagwa kugira ngo abantu tusubire gukumirana gucanamwo ngo hasubire kuba ubwicanyi. Kwari uko intwaro ya demokrasi ishingiye ku migambwe myinshi ikomeye igatsimbatazwa, intwaro ibereye gutwara neza bikomezwa bigatsimbatara. Kwari uko igisirikare cy'u Burundi, igipolisi, iperereza bidasubira kwitirirwa ubwoko cyangwa umugambwe cyangwa intara. Kwari uko Abarundi twese tuja hamwe tugasanura iki gihugu cyatwibarutse, hanyuma abagihunze cyangwa abasanzaye ngaha bari mu gihugu bitwa abadeplase cyangwa abafungiwe ibya politiki n'ibindi vyumviro vyabo, nabo nyene basubira kuba mu buzima busanzwe bwiza bwo muri iki gihugu kugira baterere bafashe. Ibyo byose rero kubera ko tutabironkeye umwanya, ibiganiro byaratevye rero ntavuga ngo nukurindira. Ni naco gituma biriko birashika. Pacifique yavuze ati ejo turashobora kumva cyangwa kubona ibindi, birashoboka navyo nyene. Aha mu Burundi aha hariho abantu bafunzwe bagizwe ko bagomba baje mu vya kudeta. Harabo muri mu mwaka wa 2015, hari abandi bo ubunyene ku mwaka uheze, kuri umwaka uraheze, barimwe n'uwaho ari umushikiranganje wa mbere Aregiyome Bunyoni, bagirizwa yuko bariko bariyumvira kugaruka ku nzira yo gutembagaza ubutegetsi bakoresheje ibigwanisho. Urumva rero Pacifique yavuze ati hari n'ibintu tuzobona, twaramaze kubibona. Birihuta rero yuko Abarundi dugaruka kuri iyo nzira twumvikanye iyo Arusha, tuti ibibazo byose bizokwaduka mu gihugu tuzoca tuganira, turamire tubitorera umuti, tutarinda no kwibwirwa ngo turiko turaja mu makungu ngo mudufashe ngo gira gute, tutira turata ubwoko. Twebwe nyene tugaca twicara tuti iki kibazo tugitorera umuti. Ngabo batera bo muri leta tabara ibyo basaba nabivuze barabivuga, ni kwicara ari byo tukavuga tuti ko ari byo rero reka turamyene twobitorera umuti. Sibo bogere gusa ari babirega, igihugu nikibazwa abasirikare b'u Burundi na leta tabara gusa. Ikiburundi tukibazwa twese, kirimwe abantu benshi, kirimwe miliyoni 13, kirimwe imigambwe afirenga 30, kirimwe amashirahamwe yigenga, kirimwe abamenyesha amakuru, kirimwe abantu b'ubwoko bwinshi. None ni kuki ibibazo by'igihugu twobirekera imigwi ibiri gusa? D'abord jewe na ejo bundi muri seyase nababwiye ati ibi bintu bita ngo intervention militaire, ibintu bazabona kurika abasoda kuza kugarukana amahoro ahantu, sibyo nukumara amahera ya gusa, sibyo ajya n'amahera yononekara. Baraka kunyumviriza nababwira nti ikibazo cy'u Burundi n'u Rwanda, ikibazo ca Kongo n'u Burundi tutagifashe uko kimeze, kizotera kiriko kirateranya abanyekongo n'abanyarwanda, ejo n'u Burundi buzojamwo, hanyuma mu nyuma n'ibindi bihugu Uganda, Tanzania n'ibindi rero byakuru byafitiye inyungu bizojamwo. Ayifata minene ubu batarabye neza sejere bufudika n'ibitafuditse, batarabye neza EAC intambara bani ngeri imeze izofudika. Rero nitwindira ibyo byose kuko abo bose bazogwana kubera dufite ikibuga c'indege kiri hafi, bashobora no kuzabarabwa kuri iki kibuga c'indege ku nguvu iki ciwacikiye birashoboka. Ingwano ugasanga ije kwicara ngaha anye gasutama ngaha mu Burundi ngaha anye. Ariko ku bwanyu rero ngenda kumana nk'abakiriyemwo byaratevye rero, sinzi ko muri ko byatekerezwa kuba kubandanya bari kurinda ngo abantu batere kugira ibiganiro bitangure. Ego hari ikintu gikomeye muvuze rero ngenda kumana, kandi mwavugiye mu nama ihambaye muti abantu bataravye neza CPGR izofudika. Ku batabizi canke ku twibutsa bariko barakurikirana kino kiganiro ko muri CPGR hahurikiyemwo ibihugu bitatu, Burundi, u Rwanda na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muramuvuze yuko kandi n'umuryango wa EAC uri mu bihugu bitari bike, harimwo Uburundi, Tanzania, Uganda, Kenya, Somalia na Sud Sudan, nawe ushobora gufudika. Ni yahe ntangwe canke n'iryari bazoba bararindiriye ku buryo twogeraho, hanyuma hokorwa iki uno munsi kugira ngo duhe ijambo abandi muriko murasangira kino kiganiro? Kubw'iwanje nta ntambwe isigaye, kuko uravye umubabaro uri hagati y'ivyo bihugu bitatu, burya harabo mutanavugisha abanyagihugu, burya bababaye cyane, bababaye cyane muri ivyo bihugu. Ngoza kuvugisha neza abantu bo muri Kivu ngaha, Abarundi, Abanyarwanda, reke twebe abanyapolitike gusa, Ni abantu babaye cyane, bafite umubabaro munini. Rero kuvuga ngo borindira gushika ryari, ibyo kurindira ntibishoboka, kuko kurindira ni bya bindi ndakubwiye bishobora kuba intambara ya gatatu y'isi. Urindiriye hari ibihugu bizozimangana, hari ibihugu bishobora kuzimangana kw'ikarata, ega n'ubundi usanga burimo, kuko intambara zizoba ngaha hakurya ziturutse kuri uko kumvikana guke hagati y'ibyo bihugu bitatu, ugaca uraba n'inyungu z'ibihugu bitari bike ziri muri Kongo bitazoreka izo nyungu ngo zijane uko. Erega ubu unye twako tuvuga ngo ni ngombwa ko hari n'ibihugu by'iyo muri Afrika y'Amajepfo bimaze kwinjiramo navyo nyene. Umva ari ibintu vyoroshe. None worindira gushika ryari? Gushika izo ntambara zose zize hari ingwano ya gatatu y'isi, inyungu abarundi twokuramwo iri hehe? Mvuga igihugu c'u Burundi. Nta nyungu n'imwe iriho twokuramwo, nico gituma dutegerezwa gufatana mu nda twese ko tungana, tukisunga inzira yaciwe n'amasezerano y'Arusha, kajya karangamutima kayo ko ibibazo byose bitorerwa umuti biciye mu biganiro, tukaganira, tukabanza tukakingira iki gihugu cacu. Rero kuvuga gukingira akarere, ntitushobora kuvuga gukingira akarere cyangwa gukingira Somali, gukingira n'ahandi hose hano hadakingiwe. Bishoboka ivyo. Dushobora kubanza kuja hamwe twese dukingira iki gihugu cacu, hanyuma tubone kuza gufasha abantu. Mwebwe abantu bose bagiye, niba umutekano wananiranye hano bakagaruka ngaha. Nimba mwifuza ko bagaruka ku ruhara rw'abanyepolitiki n'imigambwe, ko ataco murasaba leta yuko yogarura ingabo zose nimba bemera ko umutekano w'u Burundi udacunzwe. Ibyo twebwe tuzobisaba turiko turitegura. None tworeka kubisaba gute kandi wumva abantu basigaye bategwa n'abantu bari mu kiriyo bagategwa bagapfa? Hari umuntu yatubwiye yuko yaburiyemwo abantu bane muri iyo b'abakenyezi, kandi bane. Ibyo wumva twoguma twicaye duhoze uko akamo turiko turagategura, tuzogatera. Kandi sinibaza ko ari twebwe abanyapolitike gusa, burya abanyagihugu bose. None nk'abo onye bo muri ako karere ko ngaho onye kuva mu Gatumba kugenda gushika hariya za Mabayi za hehe, uwo babaza bovuga ngo bariko bararindira, bararanibuca, ntivyoshoboka. Burya uwo baza abanyagihugu ati mwipfuza iki hagati y'intambara nuko twoganira abarundi bagasubiza hamwe, igihugu ntigisubire kugira impunzi, ntikigira abapfunzwe, ntigisubire kuba mwizinjyane tubona hirya no hino. Mwari Louise yabivuze mu migambwe, nta n'imigambwe wovuga ngo ibereye iryo zina ihari, usanga n'ubunwenwe. Imigambwe y'abarundi politike yindi rasega yindi ntawuzi ivyirimwo. None twoguma turindiriye kubera iki ibintu bimeze uko? Dutegerezwa ni dukunda igihugu cacu, tugakunda n'abanyagihugu, tukifuza no kugiranira imigenderanire myiza n'ibindi bihugu, igihugu gatera imbere kabyo cifashe, cubashwe, ciyubahirije. Nta yindi nzira nimwe dusigaranye atari iyo yo gutanguza ibiganiro mu maguru masha, bibera mu gihugu, bibera inyuma y'igihugu, ariko amahoro n'umutekano bikagaruka, ukubana neza bikagaruka, ugutwarwa neza bikabaho, itunga ry'igihugu rigasubira rigafata inzira y'iterambere koko. Ubukene ubukene, inzara, ubushomeri. Wewe nuko ngira nturi kuvugira hafi y'u Burundi, we ngira iya ngaha ngubone. Sindiko kugira rero sengenda kumana, nibutse yuko ndi mu bahunze igihugu kandi bitamvuye ko so kuvuga yuko ntavugira mu Burundi kubera ko nabishaka. Reka dijambo Marie Louise Baricako, murumvise akababaro rero sengenda kumana avuze mbere, we asanzwe agenda no mu manama mpuzamakungu ahuza imigwi n'amashirahamwe mpuzamakungu ku mugabane wa Afrika, ahavuga ko yerekanye amakenga ku karambaraye gashobora kwaduka mu karere k'ibiyaga binini, mbere n'amashirahamwe yaduhuza ashobora gufudika. Uno munsi mwebwe tugarutse kubituraba cyane cyane Burundi, murabona inyishu yoba iyihe mu gihe Leonce Ngendakumana asanzwe ari no ku rubuga rwa politike, we abona yuko atana imigambwe yatezwe gukora iki gikorwa ifise igihagararo ikiriho, imigambwe yabaye bunyweye. Erega ni bya bindi tuguma tuvuga, bya bindi nyene by'ukuri. Inyishu ntiyari kure, kandi inyishu y'ibibazo biri mu Burundi ntiyari igoye gutora, kuko inyishu zirahari, ziranditse. Leonce yamye abivuga. Icya kabiri naco, kugira ngo turonke inyishu, tuzotegerezwa kuronka abarongozi babereye, kubera yuko nimba turi mu kibazo uno munsi, si uko by'ukuri ikibazo kitazwi, si uko icokorwa kitazwi. Ntibishoboka ko Burundi twaba tumaze muri izi ndyane zisa za zindi nyene iyi myaka yose ngo habe hariho n'umwe atazi inyishu ikenewe. Ibyo rero yaje kuvuga byose, icya mbere ni uko ati dusubize hamwe, hanyuma tubane neza, hanyuma dushire imbere ineza ya bose n'iterambere rirama. Ibyo byose nta n'umwe atabizi, twese turabizi. Bakureho ibyo kurya ruswa, bakureho ibyo gusahura, bakureho ibyo kuboha no gutoteza ubutungane, igihugu kibe mu mahoro. Ibyo byose birazwi. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo ni ca kindi, ni ubushake. Ubushake gusa n'ubushobozi. Birakenewe ubushobozi. Simvuga ubushobozi bw'amafaranga, mvuga ubushobozi bw'umutima n'ubwenge. Byo nibyo bintu dukeneye, kandi ibyo birahari, biriho mu Burundi. Ni ikintu gusa c'uko abategeka bogere bati uru rugamba ntidushobora kurwigumana ko twenyine, reka twugurure n'abandi baze badufashe, dufashanye, dutore inyishu z'ibintu by'ibigoye igihugu. Igituma rero tutabarija gutera ni kubera iki? Ubwo byari bikenewe? Canke abo bandi bose tutamenya, ubwo byari bikenewe ko barinda kuja mu byo gutera, tuzi neza ikibazo gihari ico ari co? Ugira ngo none iyi myaka, ugira harasigaye imyaka 5 Abarundi babayeho nk'uko babayeho, utarabona ko igihugu casambutse rwose ngo abantu bakoma induru barase mbere by'ukuri biboneka? Sinibaza, kuko birateye ubwoba aho igihugu kigeze, harateye agahinda. Hama kandi izo nyishu zikaba zihari. N'ubu boshaka ejo nyene bagira bati reka kujya bagira inama rukokoma, inama iki, nayo nyene boyigira, kandi byofasha igihugu, hanyuma Abarundi bakava mu ntuntu, bakava mu mubabaro, abahunze bagahunguka, hanyuma na umuntu wese afise ico yibaza ko ashobora guterera akaba yoshobora kugiterera batamwankiye, batamutoteje. Ibyo byose birashoboka. Ni ukuvuga ko inyishu zose ziri hajya ziraho, kandi barazizi ko zihari, mugabo bwa bushake, hanyuma bigaca bituma rero rimwe rimwe haba ibintu ukibaza igituma. Nk'ubu twiyumvira ubukene buri mu gihugu bwonyene, kugira ngo bajane bajya basoda muri Kongo, si ukuvuga yuko bagenda gutyo gusa, hariho uburyo bisaba. Fata abantu bangana kurya n'ibikoresho bingana kurya, abo bantu bose bakagenda kurwana ingwano. N'uyu munsi bobaza Abarundi, sinibaza ko ari Abarundi bashika 10 bazi by'ukuri inyungu izova muri urwo rugamba ku Burundi, ico bizomarira Uburundi. Nta muntu umwe yokikubwira. Mugabo biriko biratwara uburyo bw'Uburundi, abana b'Uburundi biragiye, ni nk'uko umenga nta cabaye, kandi ari ikintu gikomeye cyane. Ego, Marie Louise Baricako, mu kanya muravuze muti mufise amakenga n'ubwoba yuko ibintu bibandanije uko ata myaka myinshi isigaye habaye imvururu mu gihugu, mbere n'abarasa bamaze kugwira. Nimba iyo nzira yo kurasa ariyo yari gutuma haboneka amahoro canke haza inyishu canke haba ibiganiro, kubera ko uno munsi haciye imyaka hafi 9 ikibazo cama kiriho kirafukera, hanyuma indyane mu Burundi ntizitoregwe inyishu? Ubwa mbere bwobwo sinovuga yuko arico kizoduha inyishu, kuko ingwano ikwega iyindi, turamaze kubibona mu Burundi kurusha n'ahandi henshi. Mugabo nimba tubizi ko bimeze gutyo, hakaba ata muntu yihutira kurondera inyishu, ico ni ikibazo gikomeye. Ni bya bindi twamye tuvuga, kwisamaza no kwiyobagiza, ico bita mu Gifaransa deni, ukanka kwemera yuko ufise ikibazo kandi ugifise. Hariho ukuntu rero iyo uri kurumva Amajambo avugwa, amadisikuru abategetsi bavuga, nka perezida avuga ko amahoro yiraye mu gihugu, amahoro yasasikaye mu gihugu, igihugu ari Edeni, igihugu ari mu iparadizo, iki uca wumva neza yuko sirabizi ko ari amaso yugaye cyangwa ari umuntu atora kwiyugarira amaso, mugabo no kuvuga yuko abategetsi b'u Burundi batariko barabona by'ukuri aho Burundi buri. Ariko baravuga ko Burundi abantu barya gatatu ku munsi, bafise amahera mu mufuko, amahoro yiraye, uca wiyumvira burya Burundi mbega twumva, burya Burundi tubona, nubwo nyine bavuga nabo canke hariho ubundi. Rero ntuzotora inyishu y'ikibazo na rimwe mu gihe utemera ko ufise ikibazo. Igihe cyose utazokomera ko ufise ikibazo ntuzogitorera umuti. No kubanza kukimenya. None nihe mudahuriza na Perezida Ndayishimiye mu kutemera yuko mu Burundi ari mw'itongo rya Edeni nk'uko Bibiliya bivuga? Nihe mudahuriza ku mvugo y'umukuru w'igihugu? Uno munsi mwe muvuga ibibazo by'umutekano by'abapfuye, ariko umukuru w'igihugu afashe ijambo aho twamwumvise aherutse kuvuga, aravuga ati ivyo abandi bavuga hano twaratomboye, ahubwo hari n'abantu bafise uruhwiji batabibona neza, ariko turi muri Edeni. Turashobora kuba muri Edeni, birashoboka, mugabo ubu siho turi. Kubera yuko muri Edeni nta ngwano zariyo, nta ndyane zariyo, nta nzara yariyo, nta bukene bwariyo. Uno munsi ibyo byose mu Burundi biriho. Si uko bitoshoboka ko tuba ahantu atanzara iriho, atabukene buriho, atangwano ziriho, atamaraso aseseka, birashoboka cyane kandi arashoboye kubitugirira. Naho utagira uti ni wenyene n'abana twese twofasha twobikora, abarundi bose barabishaka, mugabo mu gihe cyose atagikozwe kugira ngo twubake ni bwa Burundi twifuze, reka twaba tuvuga ngo bwa Burundi dushaka, bwa Burundi dushaka, ya Afrika dushaka, niyo dushaka. Ego, turahagera. Ego, akabazo kumbure nce mpijambo Pacifique iminota iriko iriterera. Ku bwanyu Leonce yavuze ati kumbure ntitwokwirirwa turazera inze turondera n'abandi baza kudufasha, abarundi turavyishoboreye kugira ngo habe ibiganiro twumvikane. Mwibaza ko bikunda koko abarundi twenyene turavyishoboreye? Niba tutavyishoboreye hari ico muba muriko murakora ku ruhande ruberekeye mu muhari w'amahoro aharanira umutekano mu Burundi, abakenyezi n'abigeme, kugira ngo kumbure ntihasubire gupfa abandi bakenyezi ngo twumvise abakenyezi bane bapfuye bari mu kigandaro? Erega ico gukora ni ibi, ni nk'ibi byose, ni nk'ibi turiko turakora no ngaha. Ibyo dukora turabikora, mugabo ntituzoja mu mutwe w'umuntu ngo tumuhindure, duhindure umutima wiwe. Ni ikibazo kihari nico nyene. Ikibazo kihari nico nyene, abarundi bonyene hagati yabo boshobora gutora inyishu kuko barayizi, barazi ivyatugoye, barazi ibyo kwirinda, barazi ibitosubira kugira ngo amahoro by'ukuri asasagare mu Burundi, byose barabizi. Kuva aho bahereye batemana basubira, batemana basubira bicana, uno munsi barabizi neza. Ni ukuvuga yuko birashoboka cyane ko abarundi bashira hamwe mu gihe bose babishaka, kuko muribuka harabaye abadufasha baravuga ngo Arusha turasubirayo kangahe, mugabo leta y'u Burundi iranka kwitaba. Gihe rero bagize bati ngo muganire, leta ikanka kwitaba, ni ukuvuga ko leta ntirayemera kurondera inyishu. Urumva rero n'ubu bikenera ubushake. N'abarundi baguma bavuga ati tuje hamwe tuvugane, mu gihe iyo leta itariyumvira ko bikenewe izovyanka, kandi vyanse nta kundi. Narabonye abajya abantu bo muri bya East African Community, bajya ba Union Africaine, byarabananiye guhata Uburundi ubuje mu biganiro n'abarundi. Urumva rero ni mpaka ubushake, ico naco kiva ku mutima w'uburongozi, uwo mugambwe canke abo bantu bafise, nico conyene cotuma bagira bati reka duce bugufi twemere kumviriza abandi, kuko twebwe twenyene ntavyo dushobora. Ego, Pacifique nahatungira mwumvise aho abandi babona inyishu n'intambamyi, mwebwe namwe murabona koko Hari izindi nyishu zitandukanye n'izi abamusangiye ikiyago bariko baravuga, muravye akababaro bavuga kari mu gihugu, mu karere, n'inkurikizi batinya kuzishobora kuba. Nimba hari inyishu mubona, nizihe, zofashwa nande? Oya, nukuri nta kintu notandukanira ko nabo. Erega ibi bariko baravuga twabivuze kuva muri 2015, ntibirahinduka. Imvugo y'iwacu ntirahinduka, yagumye yayindi. Igihugu c'u Burundi uko kimeze uno munsi, kimeze nk'igihugu cicaye kuri bombe, ibombe twese tutazi kizoturikirako gusa, ariko iraboneka. Kuva 2015 hari ikibazo kidasanzwe cavutse kubera ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza. Sentare ya Afurika y'ubuseruko yarakiye urubanza, irerekana ko aho twiyamiriza ivyo bintu ko twari mu kuri, ko Nkurunziza yahonyoye ibwirizwa shingiro ry'u Burundi. Mbere navuze nti umutegetsi turiko turavugana ejo nawe nyene yakisubiriyemo uko nyene, ati buriya sentare birya yavuze na twebwe benshi turavyemera. Uwo yambwiye ati je nanje naganiriye n'uwundi wo hejuru cyane, yanse kumbwira izina ry'uwo baganiriye, ati nawe nyene ambwira ati irya manda yari illégale, ni ukuvuga ntiyari ihuye n'amategeko. Ati naciye nkorora amosozi kubera nzi ibintu igihugu cyatakaje n'ibintu twagiyemo bitari vyo, ngo turiko turwanira ibintu ababikora bo nyene bari bazi ko bitari vyo. Rero wumva bwa mbere habaye iyo ngorane gushika uyu munsi itaratora umuti. Ndayishimiye araje ku butegetsi uko yaje, maze twese turanamwakira, turagira tuti ingo utore umuti w'ibi bibazo, uze usubire ufatanye Abarundi. Nguyu akubise imyaka 4 nta ntambwe n'imwe arakora ijyanye no guheza ico kibazo. Abantu uko baba mu buhungu, abantu uko bamaze iyo myaka bapfungiwe ubusa, abantu uko bariko baranyuruzwa, abandi bakorerwa ibiki, imitima itera ihinduka, ari naho hava izi ngwano zindi zitanguye kuza. Iruhande rero y'ico kibazo kitatorewe umuti, haje kwiyubaka ko ibindi. Indani muri CNDD-FDD bo nyene bari mu yindi ntambara yabo, hageze aho hagati yabo haba abategura gutembagaza ubutegetsi, nk'ibi twabonye kuri General Bunyoni. Yagicishijemwo Leonce Ngendakumana ati baragirizwa ko nabo bariko bashyiraho umugwi wo gufata ibigwanisho. Sinzi ko Abarundi banyumviriza bakurikiye urubanza rwa Bunyoni. Mu vyo nka Desire Uwamahoro yaragirijwe ko yahawe amafaranga na Bunyoni y'ukuja kurondera abagwanyi. Ico kintu yaracagirijwe, ni ukuvuga ko bishoboka ko hariho abagwanyi boba begukira abo bantu, ntituzi aho bari, kumbure nibo b'abana babo bariko baravuga, bashobora kuba ari abo abagwanyi. Ni ukuvuga hari ikibazo ca 2015 hiyongeyeko ibibazo vyo muri uwo mugambi wabo, nabo hariho ukujyana, haje mu nzego z'umutekano kutumvikana. Ibi bintu biriko biraba muri Kongo biratandukanya gose abasirikare. Hari umugwi munini w'abasirikare batumva bijya bintu, batumva igituma ariko barajyanwayo. Murazi ko hapfunzwe abarenga 200 kubera base kugwana, n'abariyo ni benshi bavuga bati twarihenze ahubwo iyo natwebwe twitahira bakadupfunga. Mu gisirikare ho nyene ntibumvikanye. Umukuru w'igihugu aciye yongera ko ikibazo c'akarere aje kwiteranya n'u Rwanda, bari batanguye kumvikana, aje azanye uko kundi kutumvikana gushasha. Leonce yabivuze neza ingene kano karere kagwaye, hashobora kwaduka ipfurufumbi tutibaza. Hakongera ko ubukene buzura inzara mu Burundi, naho umukuru w'igihugu yivugira ngo ni Edeni, akatubwira amastock afise y'ibifungurwa, akavuga ko afise agatwengo iyo yumvise ngo Abarundi bavuga ngo ubuzima burazimvye. Ni ukuvuga ko ivyo byonyene bisigura ko hagati y'abatwara n'abatwarwa hasigaye hari ikinogo. Umukuru w'igihugu ntazi ko Abarundi bariko bararira, Abarundi bariko bararira nabo babona umukuru w'igihugu afise amatungo atagira uko angana nabo bari kumwe. Ico kinogo conyene gishobora kuvyara ingwano yaco ata n'ibindi vyagiyeko. Rero ibi bintu byose ugiye urabipangapanga vyose ukabifatanya, bidatorewe umuti hakurikira iki? Ni bombe izoturika umunsi umwe tutazi gusa uwo ariwo, ifurufumbi rikaduka mu Burundi. Inyishu za leta zo kwiyorobeka gusa. Amajambo batubwira, bumvise leta yiririsha ngo irababajwe ngo nuwuza kwica abanyagihugu. CNDD-FDD yakoze iki mu rugamba n'inyuma y'urugamba n'igihe itwara igihugu? CNDD-FDD ikora ibiki? Umurundi ati ingene uwo mugambwe wubahutse gutera ishure, ukaja mu iseminari, ukica abana ngo nuko banse kwivangura abahutu n'abatutsi hari yibuta. Umuntu atazi ko CNDD-FDD yateye ibugendana, igaja mu bateshejwe izabo, ikica abantu barenga 600 baguriyemwo abana, abakenyezi n'abatamu. Ninde atazi ibyo CNDD-FDD yakoze nk'icyampazi, ibyo yakoze iteza n'ahandi? Iyo yoza kutubwira ngo iri kwiraririra ngo umuntu yagiye kurasa ngo abanyagihugu, kandi iyo nyene yakoze n'ibisumba ivyo. Je hariya iwacu Makamba, nk'abanyamakamba ariko baranyumviriza, ndibuka umubanyi wacu hariho umuntu yitwa Debo, yari umushoferi muri Prona. Aba CNDD-FDD baratera baramwica, bafata umugore yari afise inda, bamucumita ibiti mu bihimba by'irondoka, barica abana biwe bose, barica. Iyo CNDD niza kutubwira ngo iriko iratangarira ngo baja kwica abanyagihugu, bavuze ngo bishe abagandaye. CNDD-FDD muri 2015 bararashe abantu bavuye guhamba abantu, baravyibuka, mu kwezi kw'icumi muri 2015, abapolisi barongowe na Desire w'Amahoro bategera imodoka zivuye gushingura uwabo, barabarigita, barabica. Abo bohenda nde ngo ni impuhwe bafitiye abantu? Nibaze tuje mu kuvugana kuri ibibazo, tubivugane uko biri, hanyuma dutore umuti w'ibibazo. Nta yindi nzira iriho. Bashobora kwihenda ngo mu kwanka kuvugana ni ugukomeza ubutegetsi bwabo. Ni ukuri nobabwira ko bariko baribesha. Mu kwanka kuvugana bariko barabuheza. Pacifique Nahazi, imbere yuko mubandanya, kumbure mu kanya mwariko muravuga ibijanye n'ivyo mu 2015, mbere hari n'igihe tumaze kubona iyo muriko murandika ibintu vyo kwiyamiriza mwene ivyo, hariho abaza kwerekana nabo yuko namwe mufise uruhara mu mwigandagurwa ry'umunyagihugu yaturiwe mu myiyerekano n'amapine muri quartier ya Nyakabiga. Mbega ico caha muracemera? Ni muri sentare hano muri kino kiganiro, ariko ni ikintu gikunzwe kuvuga cyane. Mbere twabonye hari n'abandika bavuga yuko bazorondera igihugu muba mwarahungiyemwo bakabatanga kugira muze kwishura ku bwicanyi bw'uwo munyagihugu yaturiwe n'ipine. Mu bisanzwe CNDD-FDD uko imeze, ubwo butegetsi uko bumeze, namaze kuvuga, ubutegetsi burondera guhunga. Nkajya baba bagira bati: "Uyu muntu ko avuze ukuri, uyu muntu ko avuze ijambo abanyagihugu baza kumva, reka turondere ikintu kimucafuza, twerekane ko asa na twebwe." Bizwi ko turi abicanyi, ntawe utabizi, ntawe ubiharira, bose barabizi. Bagira bati: "Reka twerekane ko bose ari abicanyi nka twebwe, ntihagire uhava aboneka neza." Uyu munyagihugu yapfuye mu kwezi kwa gatanu muri 2015, yitwa Leonidas Misago. Leonidas Misago yari kure. Amakuru mfise avuga ko yavuka mu Kayanza, hanyuma akaba yakora akazi ko kudandaza amayinite by'amatelefone i Bubanza. Twigeze kuronka intahe y'umuntu yari ajejwe umutekano mu nama nshingamateka, yatubwiye ati: "Ujya munsi bijya bintu biba, izo mbonerakure bazicishije muri permanence ya CNDD-FDD, ya permanence nationale, niho babanje guca, baca bazanwa mu Nyakabiga, bazanywe n'umukozi w'iperereza yitwa Kazungu. Babaza nabo babwirwa ko baje gukora ngo ibintu byo gushinga ngo ivyuma vya Lumitel ngo hariya hafi y'uruzitiro rwa université, ariko wari umutego bateguye, cyari ikintu giteguye." Kazungu yoza kuzana gute abakozi ba Lumitel? Abakozi baje gukora ivya Lumitel boca gute mu ngoro ya CNDD-FDD? Rero nanjye ndiko ndabaza nti: "Mbega ibi bintu vyagenze gute?" Niho batubwiye ko hariho abagore bari ku kantu k'agasoko kajya mu Nyakabiga hafi ya université, ngo nibo bahamagaye bavuga ngo heze iriya mbonerakure ngo zigira ngo zibatere amagrenade. Kuko nanjye natangaye mu bandi bose, mvuga nti: "Ibintu nk'ibi byashyitse gute?" Kandi twebwe imyerekano yacu yari ihagaze ku mahoro, tuvuga tuti: "Mushyitse n'ahantu bakabagora, muramanika amaboko, muricara." Abantu baribuka ko iryo jambo ndi mu bantu banarivuze cyane. Ntitwari dukeneye na gatoyi ikintu cyitwa violence. Ariko mu butegetsi bo bagira bati: "Inzira yonyine dufise yo kugira ngo bano bantu tubacafuze, tubonone, bibe bibi bino bintu, ni uko tubagira abicanyi, ni uko tuza kwerekana ko bari muri violence." Niho rero ingene bijya bita mouvement de foule, ingene vyagenze, hakaba baca bafata izo mbonerakure, hakaba ivyabaye, bakakubita gushikaho ngo bamwe babona ko ijya mbonerakure igira ipfe bakiruka, hakaca abasigara barayiturira. Nta kuri dufise kuri ivyo bintu ingene vyagenze, ariko icyadutangaje ni uko ivyo bintu vyabaye abapolisi n'abasirikare bari ku metero zikeyi cyane z'ivyo bintu, baba bari ku metero nk'100 cyangwa 200. Ni ukuvuga baba abasirikare n'abapolisi bari ngaho barabiretse biraba. Umuntu abantu bazanywe n'imbonerakure, abajejwe umutekano bari ngaho barabiretse biraba gutyo. Uwo muntu aturiwe abari muri manifestation bamaze kwiruka. Mu nyuma ca tubona leta yose iziye rimwe, abashikiranganji bose baziye rimwe ngo baje kubiraba, kandi hariho abantu benshi bari bamaze kwicwa muri manifestation hirya no hino mu gisagara. Leta ntiyagira icyo ibivuga ko ntije kubiraba. Twabibonyemwo ikintu cyari cyateguriwe mu iperereza. Aho niho je mpagaze ko ivyo bintu bikorwamwo amatohoza mpuzamakungu, hakamenyekana neza ikintu cabaye. Hari n'abantu baca bibaza ngo ni ibintu bijanye n'amoko. Ngomba ndabwire ko umuntu yafashwe yagirizwa ko yari muri abo bantu bakoze ivyo, yari umunywanyi wa FNL, yari umuhutu nk'uko uwishwe Misago ari umuhutu. Si ibintu vy'amoko, si ibintu vyari bijanye n'imyerekano, kuko iyo yari intumbero y'imyerekano ni twebwe, ni ukuvuga ko twebwe twari kuca tubikwega mu makaritiye yose y'igisagara. Twari kubona ahandi hose bafatwa ku Mutakura, bafatwa mu Kanyosha, ku Musaga, abantu bagafatwa bakicwa. Kuba ata handi na hamwe vyabaye bikaba mu kibanza kimwe, ni ikimenyetso ko ivyo bintu bitari mu ntumbero y'imyiyerekano. Ikindi nibutse ko nivyo bintu navyiyamirije gose, naravyiyamirije mu maradiyo yaragikora ico gihe, ndakoresha n'amajambo ateye ubwoba yashavuje n'abari mu myiyerekano. Nagize nti umunsi bizodukundira tukabona ko umuntu nkatwe ashobora kwicwa turiko turamuraba, tukumva ko bisanzwe, urugamba rwacu tuzoba twarunaniwe, tuzoca duhera bino byose turimo. Niryo jambo navuze ku maradiyo, nongera ndaryandika kuri Facebook yanje. Ari nayo mpamvu abaduteze uwo mutego nabo batangaye ko ivyo bintu atanu na hamwe vyigeze bisubira, kuko bari bakeneye iryo furufumbi ko rica ribandanya imyerekano ikitwe yabicaye. Rero nimba bashaka kuja mu butungane bwigenga, zobwitaba neza cyane, n'ivyemezo byose dufise tubitware, bazotangara basanze ivyo bintu bigaruka kuri bo nyene. Ego, reka kumbure ko twariko turasoza imbere yuko tujya duha akajambo ka nyuma bariko murasangira ikiganiro hano mu kiganiro Agahaze cuno munsi. Pacifique yavuze Leonce Ngendakumana ati aho asanzwe agenda mu manama mpuzamakungu yerekana ko ashobora kuba imvururu n'akarambaraye mu karere k'ibiyaga binini, ati basa n'abatamwumva, yari karerekana mbere yuko no mu gutora inyishu iyo bavuze yuko bagiye kurundika inteko mu bihugu atarico kizana inyishu, ahubwo inyishu ziri ahandi. Mwebwe uno munsi muri Focode canke muravye amakenga Leonce yavuze z'intege canke ingufu nke z'imigambwe canke iyindi migwi ya politiki iri mu gihugu yategerezwa gufasha kugira ngo kino kibazo gitorerwe inyishu uko vyifashe, murabona yuko hari icizere mufise gishobora kuzana inyishu ibiriko birahungabanya umutekano mu Burundi? Mu munota umwe kugira ngo dusoze ikiganiro gisigaje iminota ine. Leonce Ngendakumana yavuze birakomeye cyane. Nkoresheje ijambo ry'igifaransa novuga ko yazanye ico nokwita dimension régionale y'ikibazo dufise. Ni ukuvuga kuri kumwe nagenda avuga ibibazo twari dufise vy'iwacu gusa, ubu bitera vyongera ko ibindi bibazo bizotera ya bombe navuze izohava iturika. Ico kibazo c'akarere ngira twokikorera ikindi kiganiro uwundi munsi, ni ikibazo kigoye gose kuko ho hinjiramwo izindi nyungu zikomeye z'amakungu. Rero Uburundi bugiyemwo bwo butiteguye, ni ukuvuga kwitegura ko Uburundi vyobaye ari iki. Ubwa mbere nuko abarundi bobaye bafatanye mu nda, niko kwitegura ko Uburundi kuzana reconciliation y'iwacu, ugusubiza hamwe kw'abarundi tukaba turi igihugu gihagaze neza. Ubwa kabiri, ivyo bintu twabaye tubirimwo, igihugu cyariteguye no muri ivyo nyene vya gisirikare, twamaze kubivuga ingene Uburundi butangaje busomborotse ingwano bwo nyene butiteguye mu vya gisirikare. Kuva mu 2010 hari amaraporo menshi yasohoka mu karere yerekanye ingene ibihugu hafi byose vy'akarere vyaguze ibigwanisho bikomeye bihakwa ku bigwanisho vya rutura, kiretse Uburundi. Uburundi nibwo nico gihugu conyene kitaguze ibigwanisho mu karere turimo, ku buryo abantu bagira bati ivyo bigwanisho nayo biriko biragugwa, ubwo Uburundi sibwo buzoba urubuga rw'iyo ntambara, ko aribwo bwonyene butaguze. Rero urabona ubu naho butanguye bwonyene kwisuka muri izo ntambara, kandi buboneka ko butiteguye. Jewe ico mpanura nk'uko twatanguye twese tuvuga, imbere yo kuja kwisuka mu vy'akarere, abatwara Uburundi ntibakunda igihugu, nibaheze ivy'iwacu, nibasubize hamwe abarundi, tuba abarundi tuvuga ijambo rimwe, tuba abarundi turwanira igihugu turi hamwe, Tuba Abarundi dukunda igihugu co kimwe, dufatanye mu nda twese. Nayo ubundi kuja kuyisuka mu ntambara z'akarere, twebwe twenyene dusanzaye uko dusanzaye, bisigura ko Abarundi bo nyene muri izo ntambara bazozinjiramwo, basambura, bazana bafasha rya furufumbi bizoba rigiye gufata igihugu. Nimba Abarundi koko Ndayishimiye akunda igihugu, naheze izi njyane n'ingoga, ubundi igihugu agira giturire wenyene. Ego. Reka ngaruke kwa Leonce Ngendakumana, ni naho nahereye. Leonce Ngendakumana, akajambo ka nyuma, impanuro mutekerera abarongoye igihugu cyo kimwe n'abo musangiye imigambwe, n'abo bose baba bari mu gihugu canke abari hanze bafise ico bofasha kugira ngo amaraso ntabandanye asesekana, cane cane amaraso y'inzirakarengane. Mu munota umwe muwubahirize, Leonce Ngendakumana. Jambo noshikiriza abatwumvirije bose, ari abari ku butegetsi, ari abari mu migambwe canke muri iyo migwi igwana, nuko twese twamenya ko igihugu c'u Burundi ari igihugu cacu twese, duterwa kuzokibanamwo twese mu budasa bwacu, atanya gupfa atanya gukira, atamwana n'ikinono, abahunze bagahunguka, abapfunzwe bagafungurwa, abari mu makambi hirya no hino y'impunzi hagati mu gihugu bagasubizwa mu ngo zabo mu gateka. Iki gihugu tukacubaha nk'uko Pacifique yarabivuze, tugafatana mu nda, tukagiteza imbere, tugashobora rero no guhangana n'ibibazo gifise canke ibibazo bishobora kwaduka bije bivuye mu karere. Mu gihe muri iki gihugu c'u Burundi hazoba hakiri impunzi, abapfunzwe, hazoba hakiri ibibazo tubona vy'ubukene, ibibazo tubona vy'inzara, ibibazo by'ubushomeri, tuzokwama turi mu ruhagarara nkuru, tuzokwama turi mu ngorane, ntizokwigira dutera imbere, tuzokwama turiko turajyana, hanyuma n'icyo gihugu cyacu tuzohava dutuma kizimangana. Nohanura rero abantu ko bo kubita agatima mpembero, bakemera ko iki gihugu ari cyacu twese, ata munyamahanga arimwo, tukakibanamo, tukacubaka, tukagiteza imbere, kikatubera umuvyeyi. Nta yindi nzira n'imwe ihari atari inzira y'ibiganiro. Nico gituma yaba leta, yaba batera, yaba abo bandi abanyapolitike canke abandi, ari ukuja hamwe tukagira inguvu zikwiye zo kucubaka, tukagikingira n'ivyoza biturutse hanze. Ego. Marie Louise Baricako, namwe akajambo ka nyuma mutekerera abatwumvirije cyo kimwe n'abo bashoboye kugira uruhara kugira ngo ntihasubire guseseka amaraso y'inzirakarengane. Ico novuga, muranyumva? Turabumva. Ikintu conyene novuga jewe nuko kugwaruka, cane cane ku bakiri bato, hariho ikintu kenshi na kenshi abantu bo muri iyi ntwaro ihari ubu bakunda kuvuga ngo n'abandi niko bagira. Ni ukuri jewe ntera kamo, nogira nti ivyo bintu ntibize bisubire. Si uko uwundi yakoze amakosa canke bisa nuko yakoze amakosa ko nawe uca uyakora ngo vyitwe ko bisiguritse. Burundi buzokubakwa umunsi tuzoronka abantu bagira bati ibi bintu, ikiriya kinogo twaguyemo ntidusubire kukigwamwo. Ikindi ca kabiri nobwira Abarundi, ntawe uzokira kuko abandi bapfuye, kandi ntawe uzotunga ngo atunganirwe kuko abandi batotejwe. Iki kintu rero co kugira ngo bamwe babanyage, babatoteze, babakure mu zabo, ngo niho kugira ngo abandi nabo baronke, ntaco bizofasha na kimwe, biriko birasambura igihugu. Ni ukuvuga yuko rero ubu uye ikintu conyene kizoshoboka kizofasha Uburundi ni uko turonka inzira y'uko Abarundi bashira hamwe, bakaja inama, bakumvikana, bakuzuzanya, bagafashanya kugira ngo igihugu cacu cubakike. Kiriya gihugu kirashobora kubakwa kandi mu mwanya muto cane cane, bisaba gusa abaja imbere bakarongora. Uno munsi rero nico kigoye igihugu, kandi igituma navuze urwaruka nuko ngira nti birashobora kudakunda ubunyene, mugabo n'ukuri Imana iduhe ejo bikunde, kuko birashoboka. Ico tuzi birashoboka, mugabo bigasaba. Bigasaba kimwe namwe mvuga kare ubushake, kigasaba uwo mutima rero n'ukuri abarundi ni bafashanye, umwe wese aterera icyo ashobora kugira ngo ibyo bintu bishoboke. Hamwe ariko ubutegetsi nabo n'ukuri bagerageze bikubita agashi, agaruke ku nzira yubaka igihugu kigasubira mu kibanza cacu. N'ukuri Uburundi bwaravuzwe neza, bwarashimwe. Uno munsi duhakwa kumaramara iyo turiko turavuga ko turi Abarundi. Ego Pacifique ninahazwe, namwe akajambo ka nyuma mwubahirize umunota umwe, umwanya twarengeje wa kino kiganira. Akajambo mutekereye abategetsi abo mwasangiye ikiganiro cyo kimwe n'abariko baratwumviriza kugira ngo ntihasubire guseseka amaraso y'inzirakarengane. Hari ikintu nabonye gishasha kiri mu Burundi, ntanguye kumva ko bahamagara imbonerakure ngo zije mu ntambara zikanka kujayo. Ico ni ikintu gishasha kitari bwigere kiboneka kuva CNDD-FDD ijaho. Vyabaye ryari? Mu Cibitoke biherutse kuba, hari imbonerakure zigishijwe ivya gisirikare, hanyuma hageze ko bazitora ngo bazitware muri Kongo zirarahira, barazizana zimwe barazipfunga. Mbere hari amakuru dufise ko hariho nabo bamaze kwicwa muri abo banse kuja kurwana. Kandi saho honyene bafise n'amakuru y'izindi mbonerakure zitari zike bavuga bati iyo ngwano nimba bayikeneye niba yijemwo bo nyene, twebwe iyo ngwano ntayo dukeneye. Ico ni ikimenyetso novuga ciza gitanguye kuboneka ko mu rwaruka hari abashobora guhindura bakavuga bati bwabo nimwe tubwirwa byose sivyo, turavyanse. Rero ico kimenyetso ni kimwe mu by'ubutegetsi bukwiye gufata hakiri kare, bukabona iyi mpinduka iri kwiraza, ukuntu Abarundi batanguye kubona ibintu bimwe nise ya bombe ishobora guturika, ahubwo bicarire bino bibazo bahuza abana b'u Burundi. Umukuru w'igihugu yita Sebarundi, Serugo nuhuza urugo rwiwe abana bose, si ubajyanisha, si uwangaza bamwe, si urenganya abandi, ni ugufatanya abana bo mu rugo bose. Ko yiyita iryo zina narigendere, afatanya Abarundi, habe ikiganiro, izi njyane tuzivemwo maze twubake igihugu. Ego. Reka mbere kuri mwebwe nyene Pacifique ninahazwe, nibutse ko murongo y'ishyirahamwe FOCODE, ndabashimire ku kanya no ku ntererano mwatanze muri kino kiganiro agahaze kuno munsi, nizera n'igihe tuzosubira kubakenera ko tuzoshobora kubaronka. Nshimiye gose ko mwantumiye, kandi ndakengurutse ikiganiro kiryoshe twagiranye n'aba twasangiye ijambo. Ego. Nshimire kandi Marie Louise Baricako, nibutse yuko murongoye umuhari uhurikiyemwo abakenyezi baharanira amahoro, umuhari n'amahoro. Namwe ndabakengurukiye kuba mwitavye kino kiganiro agahaze cy'uno munsi. Ndabashimiye cyane kuba mwantumiye muri iki kiganiro, kandi ndashimiye n'abo twayaze. Ego. Shimire kandi Leonce Ngendakumana, mwakoze cyane ku mwanya cyo kimwe no ku ntererano mutanze muri kino kiganiro. Mbere tukifuza ngira twebwe twayaze namwe muri kure yuko Imana izoteba igacana igaca icanzo, amahoro akaboneka, tukazosubira kuvugana turi muri studio. Nicyo cifuzo cyanje. Ndabakengurukiye nanze kuba mwampaye aka kanya, ngakengurukira abo twasangiye ijambo, abazotwumviriza, ngasaba nshimitse abantu bari ku butegetsi ko bomenya neza ko Abarundi bashize ahabona ivyama bikwega intambara, bikwega gukoresha inguvu, le violence, bikwega n'umutekano muke. Biranditswe ni cyane cyane ugutwara nabi, ugukumira abantu, ukwica abantu. Ivyo byamye bituma izi ntambara ziguma ari utavanako. Bavyirinde rero, babigira umuziro ivyo bintu, begeranye nkuko Pacifique ariko arabivuga, Abarundi twese tuje hamwe, tubane neza, twihiteka. Murakoze cyane. No kuri zino mpanuro za Honorable Leonce Ngendakumana turangirije ko ikiganiro agahaze cy'uno munsi. Gilbert niyo nkuru mwari kumwe namwe kuri mikoro, nanjye ndabashimiye, nkaba ndangije ndabifuza yuko amahoro n'umunezero bitangwa n'Uhoraho byobana namwe naho mu kiganiro kizokurikira. Agahaze agahaze, Abarundi barayamaze batigara mu ruganda ntibacura. Kuva Uburundi bwikukira, intwaro zagiye zirakurakuranwa, ariko indyane muri politike, ibibazo by'ubutunzi n'iterambere, intwaro ibereye, ubutungane n'umutekano bisa n'ivyabaye akayobera abahinga. Hahaze iki kugira ivyo bibazo bivugutirwa umuti nyakuri? Agahaze agahaze n'akagishirahamwe Fokoderi rizoza riraha Abarundi kugira bashikirize iryo bagona, berekana aho babona agahaze kugira ubundi bwogorore. Agahaze. Nuhemuke, nuhemukire sokuruza, bati cyumugiwe muri Fokode.